Eh oui. Donc, azul fell-awen akk-lli, donc, de source officielle, Sofiane Authentique, atan wwin-t iǧadarmiyen, yekfa kan ccreɛ di Tizi Wezzu, wwin-t iǧadarmiyen bac akken ad iɛeddi diɣ ad icerreɛ di Tizi Wezzu, ad iɛeddi ccreɛ deg Iɛeẓẓugen. Sbabben-as-id diɣen takit comme quoi d netta i ten-iḥebsen, ur xeddmen ara la brigade. C'est-à-dire, Sofiane-agi, ministre de l'Intérieur, neɣ yesɛa les clashs, iqerreɛ-iten-id, ur zmiren ad xedmen, ur zmiren ad xedmen xaṭi, ilaq ad d-tawim akk iɣil Tizi Buɛa, ilaq ad t-id-tawim akk ɣer lḥebs. Tout le monde a participé, ama di Kusa, ama di Buzgan, ttekkin akk deg wannect-agi. Mačči d Sofiane weḥd-s kan. U yerna d ṣṣeḥ, on n'a pas besoin de gendarmerie di luḍa, d acu ara s-txedmem? I wacu-tt? Xedmet-asen les aires de jeu i warrac, xedmet-asen la clinique, l'hôpital, annect n leɛǧeb. Mačči d iǧadarmiyen ad aɣ-d-tawim, ad aɣ-terrem tudrin-nneɣ d lburdel, akka tettarram un peu partout. Donc, d'après Sofiane Dekkal, atan iruḥ à la brigade de gendarmerie, anda akka sɛan tura le siège diɣ di Buhinun, uɣalen-aɣ d icikuren, ṭṭfen-aɣ akk imeḍqan, uɣalen-aɣ akk d inahen tura, mi truḥeḍ, mi txeẓẓreḍ akka d tribunal, ad txeẓẓreḍ akka d la brigade, ad txeẓẓreḍ ar igenni, l'hélicoptère iǧadarmiyen, ad neɛweq anda ara nerr tura. Wagi d listiɛmar n ṣṣeḥ. Neɛweq amek ara nexdem. Neɛweq amek ara nexdem. Ay atmaten, ma tebɣam ad takim, d ayen yelhan. Ma tebɣam ara ad takim, awer tekkrem. D aya kan i nezmer ad d-nini, axaṭer akkagi, ur ẓriɣ ara amek dagi, ad tserrḥeḍ, dagi ad tawiḍ. C'est incroyable, eǧǧ-as meqqar ad d-ineffes. Efk-as ciṭuḥ n lweqt, ceggeɛ-as la convocation s axxam, ad iruḥ ad iprésenti. D aggay, d arfad, d akidnapi. Ad nuɣal d ayennat, ad nuɣal ay atmaten ccɣel, amek i s-qqaren, d dinar. Aker ɣef yiman-ik, aker Ḥmed Aberkan, aker Sufyan, aker wihin, ali aker. Nuɣal-asen d dinar dagi. Rfed kan, aker, aker. Ccah deg-neɣ. Voilà. Donc, ahya ddin qsam. D aya ara d-iniɣ nekkini, ahya ddin qsam. Acu ara nexdem? D acu nezmer ad nexdem? Ma mebla tadukli, mebla ma nettemɛassa n wagar-aneɣ, ma nettemyečča n wagar-aneɣ. D acu nezmer ad nexdem? Argaz-agi, normalement, ulac d acu yexdem. Ulac d acu yexdem n diri. Il n'a rien foutu. Ur yukir, ur yexdiɛ. Ad ruḥen ad d-awin les kabičču-nni yettakren ixeddaɛen. Même les kabičču-nni, vous n'avez pas le droit de les toucher. Tura, même Ḥmed Uyeḥya d Ɛli Ḥeddad, ilaq ad sen-id-tserrḥem. Neẓra c'est parce qu'ils sont kabyles. Axaṭer, amek alarmi teǧǧam Sɛidani, amek alarmi teǧǧam Cakib Xellil, ara telwiḥen Naɛima Ṣalḥi, Iɛerbuben ula ixeddaɛen, ifuḥanen, hna d berra, nekni imi d aqbayli, Ḥmed Uyeḥya d aqbayli, Ɛli Ḥeddad d aqbayli, Ɛmara Ben Yunus d aqbayli, tinna-s, amek i s-qqaren, Xalida, d taqbaylit, tewwim-ten akk ar lḥebs. Bla Rebbi-nwen ula d wigi neḥwaǧ-iten. On a besoin d'eux. D nekni ad ten-isɛeddin ay ccṛeɛ, mačči d kunwi. Wigi d Leqbayel, mačči d kunwi ad ten-yawin ar lḥebs. Iḥerq ddin n Rebbi-nwen ay Iɛerbuben, ineɛ ddin n Rebbi n ddewla-nwen, iḥerq ddin n Rebbi n ddewla-nwen, la gendarmerie d Azazga, la police d Azazga, je vous emmerde. Les procureurs, tous les procureurs, c'est des bâtards. Les procureurs تاع التليفون. والله، procureur d Azazga, je suis sûr et certain, tu n'as pas de CAPA. Tu n'as pas fait de formation. Tu n'as même pas une licence. يبعثوك بالتليفون. Hein, il vous place avec le téléphone, niveau terminale, non, non, même pas. Teɣriḍ di lǧameɛ. Qal, والله, ad k-id-awin ar tmurt taqbaylit txedmeḍ procureur. Ur tessinem ara lqanun, parce que leqwanen, ma ṣeḥḥen leqwanen, c'est pas comme ça, ça se passe pas comme ça. Donc, vous n'êtes pas, ur teɣrim ara. Vous n'avez jamais mis votre cul à l'université, vous n'avez jamais ouvert un livre. Ay arraw n leḥram, a les procureurs iṭeḥḥanen, a les juges, ibaṭaren iɛerbuben. Ḥerq ddin n Rebbi-nwen de A à Z, akken tellam i la wilaya Tizi Ouzou. Je vous emmerde. A ccmayet, vous êtes des connards, des bâtards. Mais la Kabylie, vous allez payer le sang de la Kabylie. Vous allez payer ce que vous faites en Kabylie. Yerna ad teẓrem. Ad teẓrem ur txellṣem ara tamurt taqbaylit. Wellah ar ad txellṣem. Wellah ar deɛwessu taqbaylit ad txellṣem. Ma tleɛbem dagi ɣef tasa n tlawin, ɣef tasa n tyemmatin, ay arraw n leḥram, ay iṭeḥḥanen, drus i ixembumdiyen, drus i ixedmem, drus i tenɣam, drus i tura diɣ mazal tuɣalem-aɣ-id. Ah, ccɣel ujeǧǧiḍ. Mi ken-nekkes da, ken-id-naf da. On n'a pas besoin de vous en Kabylie. Ad nessen amek ara neḥkem iman-nneɣ. Kul ur nesɛi ara imakaren, ur nesɛi ara ixeddamen. Ur nesɛi ara, ulac, ulac. Ur nesɛi ara ixeddaɛen nekni. Kunwi d ixeddaɛen, kunwi d abaṭaren, kunwi d amakaren, vous êtes des colonisateurs, kunwi d listiɛmar. On n'a pas besoin de vous en Kabylie. Tous les procureurs, a ddin n Rebbi-nwen, vous croyez qu'on va vous laisser tranquille ? Vous croyez qu'on va se taire pour ça ? On va pas se taire. Tous les procureurs qui travaillent avec le téléphone, vous allez le payer. Tous les juges, vous allez le payer. C'est la Kabylie qui parle. Et vous allez voir. Prenez ça comme vous voulez, une menace, faites ce que vous voulez, je vous emmerde. J'appelle tous les Kabyles ad temɛawanem, ad t-id-iniɣ en français, ad t-id-iniɣ en arabe, bac ay d-fehmen. Mɛawanet, iḥerq ddin n Rebbi-nwen. Amek 10 les dayra xedmen-awen akk akka? 10 les procureurs xedmen-awen leɛǧeb am wagi? Acḥal yid-wen a ddin n Rebbi? Ils veulent pas, ils veulent pas. C'est des terroristes. C'est eux les terroristes. Nutni d irebraben. Merde. Mais c'est d lɛibad. On est des êtres humains, on n'est pas des sauvages. La gendarmerie, les barrages, les procureurs, les tribunaux, leǧwameɛ, ddin n Rebbi-nwen, les commissariats. Et la vie, où est-ce qu'il est notre vie ? On peut pas respirer dans chez nous, là. On peut pas respirer. Fransa ur texdim ara ayagi txedmem. La France n'a pas fait ce que vous êtes en train de faire en Kabylie. La France n'a pas fait ce que vous êtes en train de faire en Kabylie. C'est vous le problème. Ur nettsusum ara. Ayen ad nessusem. C'est trop ça. Ad ɣ-ttawim ay arrac ar lḥebs. Arrac-nneɣ nebɣa ad zewǧen, nebɣa ad xedmen, nebɣa ad sɛun ddunit-nsen ɣef yiman-nsen. Acu-tt la pression-agi? Laissez nos enfants tranquilles, hein. On est tous prêts à donner notre vie pour nos enfants. Tanemmirt.